Lasonsi Diphu Lumbajong constituency keparlo Diphu Birla Hemari Bey arong amekar Kangki Phangcho keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong arat aphan kerap kachohang pon. Lapen kesodet ahemtun pen KAAC kachari akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan nangravek tha pu kachiningri. Lapen labangso akeso ke ningkan throk soselo puta ahem asopo pen than pachini pon. Lapen akeso ke amoi keso ningkan throk angbong ta choklem thekthe, chodam thekthe, thur thekthe, dam thekthe pu puta ahem asor pen than pachini pon. Lapen ehem kedukdet ajoinesi keso ta chelang longledetlo pusi kesodet ahem asor asopo Longsing Phangcho pen pherangke athengno than pachini pon. Lapen labangso along ahem aporial atum pusitame keso kachelangdamji aphan chetongdam. Lapen labangso kachetongdam along Babusing Tokbi lapen Longki Engleng lapen Anjali Teronpi atum pusitame asap sovet pusitame kesodet abangphu aphan kerap pajirtekang. Lapen Karbi Anglong arat atum jongsi Kangki Phangcho aphan kerapdunji ninghang abangphu bangpi jongsi do pulo tangte account number 745001002534 lapen GPay number 9395845187 along le kerap pidunnon. Lasi pine la pung pen neli pine kan ye pang sa hok lo kalang lo. Lasi pine non la Amarsing Tisso pen lasi pine neli ro pen neli hem kesar pine so so lo. Amo keso ingthur un-e, ingim e, dam un-e. Nong le dam pine gari motor si vang pon lasi. Amarsing Tisso lasi chiningri lo lasi pine reng the tema ke the ding tema pine lasi chiningri lo lasi pine. Pini bak pine rap te pu lasi chiningri lo. Adai kopi arong lo ha? Hemari Bey arong. Labangso keso amen kopi lo? Amo keso. Keso abang ke pine Kangki Phangcho. Arju ding lo. Ningkan throk lo. Ningkan throk. Keso abangphu amen kopi lo? Kangki Phangcho. Kangki Phangcho. Lapen non lapuson nanglitum aphan pini MAC atum ta ladak, MAC atum pini nai rap atum dolo ma? Ave. Jat ave. Kardom, neli Babusing Tokbi, neli do lake West Karbi Anglong. Kheroni, Langpi amang, Kerang arong. Neli do. Lasi aphuthak ke do dak non neli kevang ke lake Diphu Birla Bey arong. Apot dak neli saidu lo, ba neli korte lo, apot dak neli saidu akesar abang alam abang keso ardi ning lo, lasi labangso aphuthak, angse ilitum CEM punon, MP punon, MLA punon, EM punon, angse alam abang keso lang aphan neli Karbi Anglong CEM, MP, MLA atum neli ahin pen, keso lang aphan neli ahin pen, nangtum aphan chini lo.